Engkau bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Di cintamu ku temui arti hidupku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kehadiran tamu undangan. Mbah, ulang tahun keberapa Mbah? 40? Kali 2 8 tahun. 80 tahun. Ya, semoga selalu diberikan kesehatan dan kebahagiaan. Amin. Sudah diberikan usia yang 80 dengan sehat walafiat, masih berdua sama ibu juga. Pada Bapak beserta ibu semuanya di sini, baik itu rekannya Pak Haji Sentot maupun teman jalan-jalannya, juga ibu-ibu semua, warga kami Cimampar 1 mungkin juga bisa bergabung dengan kami meskipun kami tidak menyerahkan undangan yang khusus. Mohon maaf yang sebesar-besarnya kepada warga yang ada di Cimampar. Kalau memang kami tidak memberitahu, sekarang saja bergabung dengan kami untuk makan bersama di sini. Ibu-ibu dan bapak-bapak, maaf kami kurang berkenan juga dalam keadaan tempatnya becek karena ingin disaung katanya bapaknya itu. Selalu inginnya dekat dengan alam. Jadi itulah mungkin persembahan dari anak-anak kami semuanya. Bapak Ibu yang telah bergaul lama dengan kami semuanya sudah mengetahui bahwa anak kami ada 5 wanita dan 2 yang satu ada di sini paling besar dan yang laki-laki satu lagi ada di Semarang. Pak Udin kuliah ada di Semarang dan yang 5 berada di sini, terutama anak-anakku ada tuh semua ya, ada, dan putra putri kami beserta cucu-cucu serta cincin kami semuanya ada. Jarang terjadi perkumpulan ini karena pada hari Lebaran kadang-kadang mereka tidak dapat pulang. Ada yang dinas, maaf tidak bisa pulang. Kalau hari H Bapak Sentot Amin, mereka memaksakan diri untuk hadir, bahkan segala dibawa yang ada itu. Jadi kami tidak menyediakan apa-apa, anak-anaklah yang menyelenggarakan. Karena itulah putra putri kami yang ada di sana. Yang laki-laki tidak pernah kerja, Bu. Kalau laki-laki selalu anak-anak perempuan yang bekerja, ya. Kami terima dengan lapang dada. Janganlah dinilai bahwa kami ulang tahun saja seperti ini. Ya, maaf, saya berdua suami Pak Sentot. Mungkin kalau di PP Polri kami kurang datang karena harus gantian katanya. Gitu. Jadi jangan meninggalkan rumah berdua. Kecuali kalau jauh, kalau wisata, umroh, selalu saya berdua. Saya kira saya cukupkan sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya Bu, ucapannya buat rekan-rekan Bapak sama Ibu. Kita ini belum tentu loh sampai 80 tahun, ya loh. Nanti kita semua tanya Pak Sentot, resepnya apa bisa sampai 80 tahun. Walaupun nanti saya juga punya resep dan resepnya sama ternyata. Aku harus mengulang dan mengulang terus sebuah cerita yang akan ribuan kali hingga dirimu terbuai dalam mimpi. Di saat saya membutuhkanmu untuk memandikanku, janganlah menertawaiku. Renungkan bagaimana daku dengan sabarnya menjawab setiap mengapa yang kau ajukan di saat itu. Di saat yang kedua kakiku terlalu lemah untuk berjalan. Ulurkanlah Ya, lanjutkan ya Bu ya. Ulurkanlah tanganmu yang muda dan kuat untuk memapahku. Bagaikan di masa kecilku, daku menuntunmu melangkahkan kaki untuk belajar berjalan. Kita akan doa
tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya, kue pertama diberikan untuk istri tercinta. Ciumnya. Kue kedua yang terkecil. Cintamu, ku temui arti hidupku. Engkau bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Di cintamu, ku temui arti hidupku. Menjelma seperti hayalan, kau impian dalam kenyataan. Perjalanan yang penuh likunya kini telah tiba di sisimu selamanya. Bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Di cintamu, ku temui arti hidupku. Engkau bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Di cintamu, ku temui arti hidupku. Pasti yang terakhir. Di cintamu, ku temui arti hidupku. Engkau bukan yang pertama, tapi pasti yang terakhir. Di cintamu, ku temui arti hidupku.